Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão apresia ho sarani husi Sentru Pastorál Kapela São Sebastião ne'ebé ho laran ho fuan kontribui ba konstrusaun altár kampál ne'ebé hetan ona inaugurasaun. Serimónia inaugurasaun altár no lansamentu primeira pedra ba konstrusaun Kapela São Sebastião foun hudi laran, no mós selebra loron São Sebastião ba dala 49, ne'ebé realiza domingu ne'e, hetan partisipasaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Ministru Komérsiu Indústria Nino Pereira, Administradór, Xefe Suku Bairru Pité, no sarani sira husi Sentru Pastorál Kapela hudi laran. Liuhusi diskursu, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão apresia sarani husi Sentru Pastorál Kapela São Sebastião, tanba kontribuisaun ne'ebé sira fó ba sira-nia kapela. Xefe Governu dehan sarani sira hatudu ezemplu di'ak, no sira iha responsabilidade ho kapasidade tenke hatudu. Iha fatin hanesan, Cristina da Conceição Simões, hanesan tezoureira ba komisaun organizadora dehan, montante orsamentu ba konstrusaun altár kampál ne'e hetan kontribuisaun, inklui materiál husi sarani sira iha sentru ne'e nia laran. Nune'e mós Faustina Brites, hanesan xefe Sentru Pastorál ba Kapela São Sebastião hudi laran hateten, ohin selebra loron São Sebastião ba dala 49, ne'ebé sai ona mahein ba sarani sira iha Sentru Pastorál Kapela hudi laran, no mós serimónia inaugurasaun altár no lansamentu primeira pedra ba konstrusaun kapela foun. Jacinta Siqueira, STL News.